Bu sta diferenti, gosi ba ta fuma, da pa dilinkuenti, kel atitudi stranhu. É modi pesoal, mo ki nhos sta? Ah ah, nhos sabe mi nu sta di sedu inda nha voz ka ba lugar i la pa tardi ki pudi ben nel, mas N ka podia perdi es momentu pa mi fala nhos di Loreta KBA ki teni novu tema i pa mi é un di kes midjor lansamentu des anu 2020. Ami um filósofo no, um pensador oh no Ami arquiteto hip hop terra ma ka sei suripar Ami é um gênio oh no, 20 cent oh no Ami é futuro hip hop terra ka sa conta mentira. Dja bu sabe, bu sta na Novidadi Kriolu. Ainda nes edison nu ta ben odja Flavinha, Edy Desigual, Djan Neguin y Batchart. Mas nu ta ben logu na asuntu di momentu ki é novu tema di Loreta ki foi lansadu onten, 1 di dizenbru. Múzika é Skese di Mi, un tema ben konpozitadu, lindamenti, ritmu, melodias, rimas, epá, konpozison konplétu. Loreta KBA surprendi bastanti na es tema, epá, N ta fla nhos, mi kuandu N obi-l pa primeru bês, Bai bai nfa dja termina nau ainda staba mas lirica pa ben e Loreta tem feito bom trabadju nu entra ku atitudi muda ne kel hit di sel ki ate oji ta toka pessoas e fans maioria kel musica la é si preferido mas nta fla nhos es novu tema di Loreta KBA sta Super! I N ta pidi nhos pa nhos ba obi i nhos partilha ao máximo i nu fazel ultrapassa milhões di visualizasons, ok? Skese di mi Ta parse ma é pa senpri kada bes ki N ta toka-u Mas un dia un simana sa ta toka na toka-u E fla ma e tene gana di kaba si fakuldadi Ma e tene. Nhos sabe ma temas sima dipreson, suisídiu é ainda temas ki nu debe sa ta dibati i traze à tona na nos sosiedadi purki na Kabu Verdi i non só Ten pesoas ta bai nes flajelu i 2 artista djunta, ki é Djaneguin i Batchart, traze un tema ta retrata isu, sobri personalidadi i otras koizas. Es ta fla se kel ki bo é, ker dizer, ser kel ki bo é. Ka simé, nhos sakuta. Se kel bo é, se kel bo é, kel bo kizer, kel bo kizer. Céu Preto é novu videoclipe di Edy Desigual ki dja sa ta sirkula na YouTube. Es tema ta faze parti di si álbum Só Mi. Talvez eu seja um velho louco que perdeu um filho Comprou uma arma quando Deus não deu auxílio Talvez eu seja um pássaro não queira mais voar Perdeu por um passo a última sereia do mar Finalmenti dja txiga! Dipôs di un anu di anúnsiu di es EP, Flavinha Trap Girl dja rizolve pô-l na YouTube i pa amantis di rap kriolu é ben mesmu a kalhar. Dos Ladu é nomi di EP ki dja sa ta sirkula i nhos é konvidadu a bai obi. Kanpada si fasus abrasu di Judas Munti menti fraku son fasil na fundu Si bu anda ku fe ki podi kre ta funda Kes fasus ajuda oh Deus usa kura Sempre kel me, si ke bu ka kre I kel bu fasi opinion ninguém ka meste. Bom pessoal, por hoje é tudo. N ta spera ma nhos gosta des programa Novidadi Kriolu. N ta konta ku nhos na un prósimu edison. Nhos dexa la na kumentáriu novidadi ki N traze li ki nhos gosta más i kuzê ki nhos ta kria pa nu trazeba li na kanal, ok? N ta fika pa li, nu ta konta nun prósimu. One love. Sou mi.